मुगे सिलुकनि मोखां नायनि norok siluk ajak phono mokhang rok naini ekhona wase phono muge silukni mokhang mokhang log mano bon silukni mokhang ongko bini kwfamani thwngmo hingke yang mokhang twui nongka buhuk twi oro bini buhuk tongo kwcharo kwcharo bini buhuk tongo ego kwcharo Sulok phangani bahaya kephana kwfana phuru hingke kwcharo swkang kwcharni swkang rao boro khe kinani braso kinaro chobo kinaro bai khe boni mokhang kwcharo buhuk tongo bahai mana bo thangke bahai mano berel hawa chona sorong pano rena choya bothi beranda susah tam choya pharika khungde phikung pharika phikung phikung pharimani khungde paper silly saka bo rago bisingo rago kongna swnaya Tanggarak susum bosan paper silly
Raunya là thằng bớt bớt à bên không bahay mo mana coba lah saya Solia. kurang buku kurang di Tak sin thu borong thu nang mani bin thu tabok lekher ganang mokhang kepala kepala ni kuno phanchi kri khaboni kepala tabok muslim rong no sar nani muslim gengo toniri nai bono bukhok mokhang bin thaka kurang di ra kana chep tai siru hala mokhang mokhangni bahan tukra pas tukra tes tu berapa ade okay panchi di